Mudimu wa kabo wansenu mwa kukebulula maluba anukumushimi. Maluba ne masokoka adi atandukibwa ne edibwa hatoka. Kabo wansenu lukebukebulu ngumu di tata ne di lubula kiweba musandu. Misangu isatu mudituku kabo wansenu dunu hangumu kabundu bundu jajaj. Nkankala tusunsa makumi anaini tutano kajimba bwenyi tusunsa makumi abichi. Kabo wansenu bava kumpala sinje bayi hanyima. Kabo wansenu ntema mikuha lubulako. Kabundu bundu nga kakumbanyi kasunsa kamohel kulusekalo wa kwa mando anzembelo wa madondo antambwa kuba kwa mlumba chileu nansha kuchala ni kuba kwa nsumba nudi badia sinba mwabi bolu match akadi mbaula bana balege shimitoi mwa kumvu ya akahenzu mwa kulwa bachimanga lwa sambuta kabe ya kondol ni mpunga wa mlowai nyotu kadi basomba hatutambwa mwa kunu tanguila ya ibamulolo ya dinde jinungu kumpala kwa bionso ani kwa tainda bwishi. Jitu kudia makele la unangu kuvoluendu lo abena lamuka bavo bela lubilu munjil kasomba ikumbelu tudi mudita lal na numvu mvwa ben lamuka ba mumbujimai baja tatu pierre jitu kudia makele hakim berlit bakwa bavani ko edibo fugi hanyima munda mwa ditunga Martin Fayulu ni Adolfo Muzito bavo batongana ni tutwenda nangu kubaludika bono bilenga babambulo mu machine kasolonyi kaditunga kele nda kasomba ikumbelu Fayulu rwamba na meme ndi mwele minu myaba yonsu makele yamane ya ndundu natukala mwa kwa kulobo adi bunduka dia ndundu ya bane nambesa dia hadi akumpala munda mwa chimenga chambujimai tukudalelo eu mchalu chaka shala bonzol ndundu dutokudipo David Mbeng mubo dia mamubizap mpunga nikabei tudi ho mwa kunu tanguila chitobu nchibangu banisha ibisanji bana abeleka imukoji hanu ba ubang bavwadika imbulanga tanyi mihila bwal mashika mushuma tulonda toni mumvula tumona mwa kujandashi mpu tuyakuma mama kwa mao longa musamba makelela onanku mwakijila meno munda mwalitunga jakongu wa mungalata mukalenga mukaji Antoinette Kipulu Kapenga umukila kuluseka lwa chinsansi mena mwamekela imyanda ya jilongishangana mijimu ya biansi mwakijila kuchalu chandeka chabipemba kwa kanaka kuji mlomboji wa chimenga chambushimayi mtumba chapota nchilanda kazaji yesi mena mwamekela imyanda ya meku ni bana apanunku munda mwa province wakasayi mtok bainanku binselansela toni kulubumbu mukalenga mukaji Jeanette Kipulu Kapenga nyewo ba mwakijiji kujingufe na mushila bulomboji ni ujini jikombo ja province nunku mukalenga mukaji longa muswam wa muleji bani kendela kanya panunku muchimenga chambushimayi mbakwela jibukukulu bansonga balumanansha bakaji bajibelonga mijimu ya bianza jitela ja bilamba anyi jenza ja mabayani mijimu mishilishilangane ji bokwambulisha bantu kajicha kusomba mu muchimenga chambushimayi to ningwata kachabu nyingele uji wambenu si mamu Antoinette nyingwata kachabu nyingele bwakuyeko kanaka ku territoire wa Chileng nanga hamwabonaka wachipuka bwakumona mijimu mishishilangane iji mukachi mwajikwa chiboni kubundula kabidi kalasa kajilongesha ya mijimu ya bianza ahanunku mundamo province wakasayi mtok bene chisumbu cha lamuka nanga bene nouvelle elan chisumbu cha mukalenga Adolfo Muzito ni cha ICD cha Fayulu ditu ya makela bavumunjil bamba na katuna baso ni bene chi bikala mokulombola kasumbu kadiga jele kamyande amasungula to chimenga chambu chimayemu bene myoyi mikol bavawel no munjil kadiba to haki mberlita hanak ekusana bampulush bela mulomwa abawo bakalenga na bozokenda wapi bozonga nangu abani to tetu yaye nuku chimondo abukalenga tukafila mabeji diende ja munjile njimanya kuti mbumbilwa ameni mikanda anjijukulu tudi twende bobu na kanu nwende jile amwen mumbanza anya kono kumbelu to hinga ikumbelu kasomba imuditala ja inshima longa shaibana chanana bandai kundeka kuma kutamaweka kanu kanyinweza malwanu bampulushi bamanya hamalo tsakedi wenza bambila bantu nangwa
nanku hadi hakula bwa bansonga limba muchasasa ni bambonzolo kumbe kusumbo chulumbu mabwa atungu mwaba ungambini mamvwa atangala bakuhoba kuhaba nsonga mabala muka banuvelela ni bafayulu balukasa ekunyema bulubilu kwamba na makasa tuhandishito yana tukujila nshandala yambo nango bako banyi kubele bivuku ili hanyima kuyaka hojila bu munsanje ntanta ekuyikubalekela bu ndai kumbelo kasomba ka kole shaibana kala imalo okubwela munjila no tuditujinga ni bene chidi banomona kadi mangwa chidi chakwe bamba nango ekuyaka somba bu kumbansi nango bene dia fayulu ndia muzitu muni nkamba Valentin bari bamba ni bavo mwanda mugulu bulubulu bavo banyi kwele bivuku ili hanyima kimudi bo bene fayulu abamba kimeme duamba to amevu mwanda mukulu mbaba kwata bavuye kubalekelela andito kujya makela na chibampulishi bakari benza kumujuma wabo umweka unemeka meni mikanto anu mutoko dibwa chilumbu cha lwendu lwa benalamuka mbabu umuku muchisumbu cha eside kuli mukalenga Celestin mbangu chitenga kivuni kantu kubyanza nikivu mwimana mwina muri tuta chanza muchaji ni ndombola chisumbu cha eside muchimenga chambu jimayi urambe ni myanda indi memendeje fayulu kinumvo to chitunu charike makuri fayulu na chino makutunguluka ni muntu wandeje na hana ka hadijimba katui hana ka hadi kudi nsebele turimo akato minimum na umuntu kayumvo to ndinganyi mushile julo bwali ngayenda nganyi ngayimbanza na ngwitu ditwambaha Celestin mbangu uri mumbanza mubenga mitoyi wambe nanshi muchididi china kabili mo nanshi mo RDT china muto ni mu Soleil china mema ndi musomba nuko anyibiga nshimanja hani ngamba bwani ngeye kuli ngamona ko yakondero kutujomba to kabwansena hani kuyeka mumana kadi bwa chididi china musoko chumvo tukuchimona to ndi nchumvila ngubisanja hani kubindi jimbi kadi mo adi chibwela chakuchibwela to kanuladi mutompokomba muchimenga chambu jimayi shambuyi uyakala wendesha masoko ya shambuyi nuti bamanye wendesha masoko mwabe ubando huweka muteka chi kudi twamani muteka chulimiana chendanyi wambula masoko amakwa mina uteka mumutu makwa buteka mbyanza makwa ngoloje bilenga tatu bakwa bamwele ni imbila ichi tatu cha chitatakane chende chana masoko nangu chitatakana kichiji bayaba kiba kumbele bambula ngwase yende dikumni 5 kwambula tu twamo twante muka kwambula kende kwambula nikamuka jende kwambula to nikamwana muri bantu abani moyo mukole nangu shambuyi ngwama soko ni ngamba shambuyi Jose Njek mwina nsanga balende nungu na muvu ayi mudi mwakuleyi nyawu jubingila ngenzelo wa myande wambabwani bikala ni chama kuba mumva muji baja desert wa pachachi bantu batuta chintu kuchibi kututo kwa chintu atujutu fafu ko musangumo deja bamana kubwela bafumondo mwansubo 4 personnes mu 4 personnes mu kwa buwaji dirige directement ku chibi cha chambre umutu vutwela mbele watu kalme wamba ni papa lekela imito mama lekela imito watu jibashala bafu jwe bejeni eske we wa ujumukenji joelani emanito cheno mukenji joelat ujungelulu konko bwande kadiwe wa ujingani amwambijini janyi meme shambuyi Jose Njek eni bon utuwense chini amento ntumpanyisha masoko adendo kimadama ni plateau wendo wa mujimu nye ya musalon oji palave me oji mpile ulukwamba bwani bon tufeshe 5000 francs bwani katu nyangi gizaji je ngamu feshe 5000 francs mwishi mwache bicha sham umano kwa ngata 5000 francs oji ndomba ni mpeshe telefone intomini madamu wambi ni mufeshe telefone wanyao ngamu mi mpatule sima yeni patule sima emufeshe di yu wangata wambile bene jende kole shai ba récupérer toi téléphone sur toi téléphone kufu téléphone wa mwana wenda wa cabine uvumwikale ni 320 unité bangata nkwasi ya ndundu 15 ya marque noir mwanda mukulu ya blessier mikala itano ni mukwabu wa ble wa chitu shambuyi urusombela munombo adi kwini mwanda muteketa mu musesu wa dilunga katoka bula baka kasoma mushanya mwamera kasonga mukenda karche kimuji bibemu nangu hanyima shambuyi kimkushika to udnichiri chambile ibalombo dibachimenga jibitu nyingala jibikol bwa mushindu njemu ntat mbanda mpweka nyimvivra no kuchisulu cha ntuka mu cha chikol chitsulu cha chikol bantu bamona mungi mbanda mpweka bajibampenda bajiba mu mushindu wa mu me bijibianza bi adishi julomba balomboji tujitu balomba bwani benza kumujimu wa parce que là tujitu mono bwani kabene munka chimwajenza ja mujimu wa bwalu kwa di population muikala ujila kayula ala tolo to bijibi mwene ko bwani kujimang wa disposition jimpa jibalomboji bikala benza et puis tujiba pete information mujinde mu bwani bobo bubai kantanta mbaki mana benza discussion bambo ni mwine muji wenza bintu bunyino cela veut dire que badika bidini mission mi ko na ko anu balombo ci bobo bi banga to ko disposition jimpe jeje kala jikomba
njika biri mwakunu kamesheni shambu ye hadienda hanei masoko nwaka nusukumina bilenga matukonswa ye na shiri muhela katuela mukanato wambeni banyi bana bakalonga muchikama ni mwaka zadi bilenga kumasoko kadi tuvubelu konku dititu kitombole kimulombo diwakatu hakabula baka kasoa mujani ukadi mwenzo lwa polo wani kadi kwenze ku ngondu ya bunyi ndindala muditalala kadi chilumbu chichenze kabutu kubwa kuchelelo nchinka meshahanya bolo bwase patriere badi bagituma bwa quartier ibichi di kalami ya mu quartier ka kashama badi basabuka dia momonaka to tutushana munemu mukasonga mujanyi kadi chikondo chidibu babwalele mwane to shambu Jose njumu mona bene mutumba badajite bikola hadiba bikila andi nteto kubikila patriere ivudi nsambu dia mu quartier ka kashama jilo dia idilo ne retard ndombo ko di banfu hadibo subwani batuma ba patriere batuma a chaque quartier ke kan ba patriere a chaque quartier ke kan ba patriere ji ba di tuduma ko kubibwa bimpa menemen mpunga mlowai mal ditu kudalelwa di na yeunungu badi bafika kudi mbutamiando wa chisumbu cha Kongo Espoir nlelu mwine kudibikali ni chama kubanjija nzubu wa milimu wa chisumbu chinungu Bushajiki mufila kudi ler ntendayi makelela na nkumutekela chikolokolo muchaji kujimulanga mombuyi wakajomba kakabwansen ler ntendayo leshibwani kulukikana kakuyikubi makelela nanshe mufunji anyi mbutamianda wachisumbu chinunku cha Kongo chitekemena ufumo kumata muchimenga chambu chimayi kadinene mukayenu bashati kabwanyi makelela nanku vula nyevu mupangisha imwamianda bwakwenshibonyi bikana bwakufika jifukudi alele nikubanisha kabiji nzubu wa mijimu wachine chisumbu chinunku munda muchimenga mwaluku samasanga mudi masambila bahela byadi hanshi mafuko nyikana nanko mafika bundula jituku jalelo muchina bwati chama bwachinyi bantu bajibajila mu ekelesia wasekfa bondantu tusani bwa kulusekalo bakwaja hankacha chili kaka ninzubu wachila labenyi ujibu babikela bwani emcha bakwaja bambi babanda kungoyo bwambi kuntuku bayisha ji jansambi kuli kumweneka apotre eben mbiya mulaya nyaisha ji jansambi passer de fenka jayo ngandu yesi ngomsek ayro wabipembe nyikana bokuyisha ji jansambi ekelezi yanonko wasekfa bondantu tusani bwa munomba wanga mibiji makomichitemba ni umwaka cheka sinali muibiji tutusani bwa mukomina wajibingi kokanaka kuchisalu cha bakwadia mbenga simba mpunga muheshe chibwa mpanyi chanyi tuya muditu lamuka kimwenda makela kuchinsanso to bavo bajinga mwakwenda kwamba bunika somba ikumbelu kudi bampulushi tuli mwakunlenga byanzambi dichanana kadi Martin Fayulu kuhotuke ni chakula kule chadike ma wenda mwana antambo ushimushi kwa Martin Fayulu womba ka uyikomba nawo nangu hakwata bumuntu kwela makala no mwanai muchidi chamu litunga lyako Martin Fayulu motula matuka makele ladike uluyi kuyikobeshini dobeshena mbangele minu myaba yonso Martin Fayulu urumwele minu nganyi mwele minu mwakake bechinganyi bidi byambe yebi nungwe mwako litu ya makela nango henda mwambula mukadiendela ndele ni Adolphe Muzito bakafikisha kumbelu tamaka bakalenga na nwaibo for chana lekera ibilumbu bya kubwela munjili eishi maje nwakala nujajaja matukonso manusami no moyi bijingani nungasha makwabu chimwendo wabukalenga nanko litu ya makela lawo chivo chibi nchaka nyoma kavo bampulushi benza banyunyu walwimba habuka bayimuchi didito babanda bahweka ekubenza buka nyoma kabunyi abobulu babu nangu mpunga wa mulowai kudi banyunyu walwimba bushoba vikala banyoma kaja babunyi bine byambyante muka byambule biye nabi kudi bampulushi mukalenga kudi muyaya katembo meno lutana myandi amikobolu munda mwaditunga lya Kongo mungalata mwele lubile mena mumenyinywa membo ni mikobolo hanu ngumunda majitunga ja Kongo mungalata muyaya katembo Patrick kimulala mwenda monsubuto hujubingile chinyangu chichimwene ka chenzela baka munaka mbonseya makelela ona nkumunyendu milongolo la kudi bena chisumbu cha lamuka rwambwanyi bamusheshe obachi bangu anyi bantu bajika jilaba jibenza mwina mwande nunko bikana mwakuba londa mukakama kubahesha manyoka malula bumuji mleshimpala wakajomba kanunku ka France International apa nunku munda majitunga ja Kongo mungalata mukalenga Pascal Kudi uvubenzela myanda yakanyawo bana betu bena actualite.cd badi bamabwanyi bantu babenzela myande bamona mushindo wakusuna ekujambika Patient Ligodi mututa hanshi bukaboka kona batuta hanshi bakwa chimuna anumu luidi lumwelu nungu banyunyu walwimba bali baleja mpala ya bisanji bya mu matunga bana ba mutoko dikoba ba muditunga lya Kongo munungu mbaba di bambe ni hikalani dihanga dikadivo difile kudubuka lya ngamba ditunga lya Kongo mwakumona mwakunyoma kaje banyunyu walwimba kubela ntutumukana
abikai malu abugalenga bwa ditonga to kwa kulubye tubisanji bya mbula bwa mwana mutoka diko bato badi benza abulungetu mwakumanya bushwa mina abimbo akutwa mpanda anyi kulejula matulo abu kudimugalenga patient godi wa tujomba to RFI ni mwikala kabini chibanza cha ngumu cha halu ntandala chichukila bwani maya habwako nanku byonsu mbyenseka ditukudia makele launanko anu munda mwa ditunga dia konga mungalata udibutangila difila dia mpala mutsumbu cha ide pesa mokushala nguvena anyi nguvena chindonde mu province dimikale mishala munda mutuga yiba nguvena badi babundula dia kidila dia mabeji aba nguvena mu dituko anyi mabeji adijinga dia kuhingena ba nguvena chindonde mu dituko dia malabwa ditanu diba anyi matukuna ikala dikun mwanda mteketa angondu diansheu badi bamba abu ngasumbu ko megele myandi amasungula mu tsumbu cha ide pesa ku mukanda mutobiala ku Gedeon abuka sei nangu uliwambe ni mikanda nutuma nguchinsansa kadi mikanda amu kinya nutuma munda mutuhuto hadini udini diploma diebe diambula matadi somba chana na jima budimi anyinda akakwata bikumba kadi wo mwikala ni diploma dia kala chidi cha kumpala cha malonga matumbuka anyi mwikala graduate kiwe kushinsha kushinga mwa kalombo le province kingu ya français kwino mmanyi chuluba kwino mmanyi latin idwe mumanya nyeshu to akole flama nangu udufila kabidi mfulanga chinunu cha ndole chishima kachichaba kuhingisha to kuchifila heba nangu bachangata bashala batata mabeji udufila kabidi kala take bakabu muntu mwakulejeni wo mwini uduwatani mawo mukongwanyi eshudu muyenenda mudifu nangu byonso abi bidini cha makuto adija ngambi ndituku dia malabo aditano ni biebi kashika anu mungondo wa 10 nanga tomani nanga mudituku dia kumpala dia ngondo wa 10 boya ngombo banga idifila mikanda to heto ku gouverneur wa mbojo kumuka sayem anu munda mwaditunga mwana antambo dikulubumbashi lelo chisegedi chilombo mula mungwasi ulufika lelo mwakuyeka shikungila ku chitalu cha baba kyungwa kumwanzo mudilala hadibo kuluseka lwa Angola nanku lelo eu kiudini cha mwakufika bakadi bamana ko hotolombidi wa mukalenga kyungwa kumwanza muchamu cha mashika baute kwenda kumbele kuti bantu bashikungila bakadi banga takabidi mahanga dikabwani kwikala ditalala hadi mwana antambwa chisegedi ntombolo wakala hadi mbele ufika bikala mwakumula mabilenga ni byakana anyi ajikishe lwenda kokana ka bimpa ni byakana mukalenga sama lukonde mena kuvula ambeji waditunga dia Kongo waikafila dia machinga ampindiyo adibishikula byandole diku mibulubulu mukafile kulisekalwa chimondo abukalenge kudieleka lumbani tubanemeka meba avo makosa mumbumbilu wa maini mikando waditunga dia Kongo mungalata yamane ya ndundu mwakumana mwakwela miombo muchondo ndundu mitwari jitu kudia makela nangu wa musangu wa makumi abijini mwanda mteketa wakachimu ka tomani chihungu cha tomani ndundu ya dia kumpala dia bana nambesa muditunga dia Kongo mungalata mbato adija makela nankuluseka lwa chinsansa chisumbu cha Dombosco cha kulubumbashi fuchikale chele chumbu cha RCK kandundu kama kwa chishengu kela mukasunsekina ikudi mukalenga Idris kisha ndundu voni cha makuna ikalelo hanga chansanga bale lubumbashi sport mbamutente muna na ikala makuna ikamatu makumi abijini asatu angondu di hansheu ni ndundu voni cha makuna yabu ni chumbu cha tepe mazembe na bikala makumuna ya mumatuku makumi abiji ni asambo mbanu kuluseka lwa lubumbashi mwefu mai lelo kudiba tuadisha ndundu bididi koko wakumpala na bikala makumuna ya kudisimba kudini diko hoja efu mai hamikolo udutu takanana mpombombo ni chumbu cha FCK mikazi nchibanda hachi mujadi akumpala chidimwechi ni ndundu aiba mdolo dondi keru nkundui wakangu DJ na ikala makuna ya ni chumbu cha Le Peuple cha Guillaume Nango tusunsa tuvonu diku mni mwanda mukulu watetu kunu tanguile ya akahenzo milenga ibuka kambika kunshi kwa mwinshi leke bukomba kakabyola yese die nwadi ni mwabi wenu akabichi bwanu bakulama kutujomba to anduji tujomba to abana baluma nidi ndedi kabe waya kondolo mwaji amvita ngatawanyi malombula majitu ndi mwamba kala ngamba anyi wewe bwalujini mukana mwebamu kadi manye ndi mwamba kala tuvoni mpungwa mlowai mukelo kwela mubowa bakali bawela toni mukatanga bucha kudi chibanga mutembe kuvo chitobu David Mbeng mukazubuka abuyanga bambile kwetu ni biwa baka muteketa kulegedi mukuluto walu mukulu unukaji nenda lunganyi bulabum kwa tayachi